Tomasella, 17, Tiziano Longo, incontro delle signore Squarcina della sezione AIA di Venezia, coadiuvato dagli assistenti. Posso andare sullo specifico del Tira, tira! Guido. Eccolo. Che bello, ma che bello! L'ha ciapà mal.